Where is the car? It's done at 150. Yeah. Okay. Hey, what's up? Hi there. Nice to meet Name you. is Everett. Andres. This is the car, right? Yeah. We lost the key Okay. and it's locked and we need a new key as well. Okay. Como es F-150 hay que desactivar la alarma. El código tiene que estar por aquí. Ya lo vi. Limpiamos aquí. Probamos aquí. Ahí está. Cambia el encendido a la posición off y cambia el encendido a la posición. Ponemos en off. Después en on. Le damos a continuar. Se resetean los seguros. Éxito de programación. Probamos. Y prendemos. Thank you. You're welcome. Thank you, sir. Bye.